Amreng APHLC candidate Honeswar Rongphar pen Tuliram Ronghang aphan karbok pon. Tuliram Ronghang ke WWE mate wrestling si kapathu aning kehang pulote politics pathuri non, gunda team le semar noi. Lakha throk Bithung Rengthema constituency along BJP candidate Tuliram Ronghang jongsi politics pathu thekthe pulote WWE along le chepatedun rong non. Bithung rat atum aphan Tuliram agunda atum kether kehap lapen kachetheng lok akam si keklem pulote Amreng constituency along vang non, chelang nang lapen adim aklong thik noi pusi Amreng APHLC candidate Dhoneswar Rongphar pen ningje pon. West Karbi Anglong pen Joram Kathar report. A candidate pen Tuliram Ronghang aphan kipuji alam abang ke lapu henlo. Tuliram Ronghang, nangli jongsi election pathu thekthe, politics klem thekthe pulo tangte, nangli kedun nangji, nangli adim ke konatlo, ha WWE alongsi dun nangji nangli. La-an kachechok kachetheng ning kehang pulo tangte, nangli politics pathu thekthe, a-ot avelo nangli politics pathu kepathuji abang ke. Lapen jongsi nangli ha WWE along dun haihe, wrestling pathu dun haihe pulo tangte nangli ha Amreng along son chetoi lo. Nanglitum agunda aso asa aphan Amreng along chetoi non. Adim aklong chepathik nang. Nanglitum dele kether the kali. Nelitum Amreng pen nangtum aphan nanglangpiklo. Lasi BJP mate RSS agunda la Bithung along aso asa atum aphan neli puji abang ke, nanglitum jongsi la-an kachechok kachetheng ning hang pulo tangte Amreng homosti along vang non. Vang non, chelang nang nangtum. Lason nangkether nangkehap ke nelitum chechak chelo, chechakpiklo, non anke chechak dorlo nelitum ta. Nanglitum jongsi election ingsamjin pen chepatedun plangple pulo tangte, nangtum election kepathu abang oi bobon, kachechok kachethengji aphan nangtum gangster la cheseng rong non. Lalo nelitum Amreng pen nangpuji abang ke.